wabarakatuh. Nama ulun Aisyah Nabila dari SDN Kelayan Timur 7, kelas 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pada kesempatan ini, ulun handak mamadahakan pidato singkat nang ngarannya bullying. Kalakuan bullying sama haja lawan kalakuan panindasan atawa parisakan, baik pakai verbal atawa jua kada verbal, nang digani'i saikung urang atawa urang banyak nang pina kuat gasan urang lain nang pinanya kalihatan lamah dari inya. Kalakuan bullying bisa manjadiakan mental urang taganggu. Ada jua kasus manjadiakan korbannya stres. Napakah urang ada haja nang katuju mambullying urang lain? Coba amun diri inya nang dibullying urang, kayapa rasanya jua rasa di hati parasaannya? Namun intinya tu asal kita tahu di perbuatan dosa wan harus kita hindari. Kada cuma bullying haja, ada jua iri wan dangki. Banyak jua urang nang basipat iri dangki nang akhirnya bisa marusak urang lain manjadi sangsara. Namun iri di hati masih balum disambat bisa manyakiti urang lain. Tatapi amun sudah dangki, bisa handak marusak apa nang baik di diri urang lain, supaya inya kada manjadi baik wan sangsara. Ibarat sapeda itu ada remnya, maksud ulun, remnya itu ialah tanda syukur kapada Tuhan apa nang sudah dibari masing-masing. Amun rasa syukur kita ada, kawa kita mengerem diri wan menghindari sifat nang ngarannya iri dengki tadi. Maka sifat nang kada baik di hati pasti bakaitan tarus, ibarat tangga itu bakaitan mulai sifat mambullying urang misalnya bisa manjadi sifat iri wan manjadi dengki. Sulit kita menghindari sifat nang kaya itu, memang sulit, harus kita hindari dan tanamkan di hati. Jangan hakun basifat mambullying urang, mulai lagi halus sampai ka tuha. Namun kita baisi pangalaman dibullying urang, handaknya kita basabar wan badoa kapada Tuhan, mudah-mudahan urang nang mambullying kita diberi hidayah, supaya inya manjadi urang nang berhati mulia. Ada jua ulun bingung, napa mambullying urang ni banyak tajadi kakanakan wan remajaan. Mungkin kakanak nitu nang kada kawa dipadahi kuitan, atawa inya nang kada tapi maasi dipadahi wan kada tapi mandangarakan nasihat-nasihat guru di sekolah. Ada jua ulun malihat kakanakan nang manangis gara-gara dibullying kawan. Sadih banar rasanya malihatnya, liwar tajam ucapan bullying. Bisa manyakiti parasaan urang lain, nang kaya itu bisa jadi bakalahi amun urang muyak sudah dibullying. Itu pang pandiran muntung, ujar urang tuha kita, muntung tuh tajam daripada padang. Amun dijapai nyata ai muntung ilat tuh lamah. Kada nang kaya pedang karas wan tajam. Paribahasa haja ujar urang tuha, artinya panderan muntung nang kada baik maulah urang sakit hati. Ulun ada jua parnah handak dibullying urang. Uma liwar sariknya ulun, sadih. Ada jua ngalih ai dikisah akan, untung ulun sabar haja kada tapancing. Mun ulun kada sabar bisa ulun takalahi. Macam-macam sifat manusia, apalagi kemajuan jaman. Sifat nang kaya itu pinanya batambah rami, jadi biasanya mulai dahulu jua sudah sifat-sifat bullying kada habisnya, paling kita kawa menghindari wan mengontrol diri kita. Kawan-kawan nang ulun banggakan, mulai wayahini ampih sudah melakukan bullying atawa parundungan. Ampih ha sudah sifat nang kaya itu lawan urang banyak. Kadada lalu manfaatnya sama sekali gasan kita barataan. Angin batiup sapanjang jalan, Jalan nang jauh banyak tanjakan. Gawian mambuli kawan mari hilangkan. Lakasi ganti wan kelembutan pandiran. Tuntunglah sudah pidato nang ulun sampaikan. Salah wan khilaf mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.